İslam rüya tabirlerinde hayvan tarafından ısırılmak, genellikle düşmanlardan gelecek zarar, hile, hastalık, dedikodu veya bir tehlikenin habercisiyle ilişkilendirilir. Isıran hayvanın türü ve karakteristiği yorumu etkiler. Köpek ısırması, düşmanın zarar vereceğine, yılan ısırması, sinsilik ve zehirli bir durumla karşılaşmaya, akrep ısırması, mal kaybına veya kötü sözlere işaret edebilir. Isırığın yeri de önemlidir. Elden ısırılmak, maddi kayba veya gücün zayıflamasına, ayaktan ısırılmak, yolculukta veya ilerlemede engellere işaret edebilir. Bu rüya, kişiyi dikkatli olması, düşmanlarına karşı uyanık olması ve Allah'a sığınması gerektiği konusunda bir uyarı niteliğindedir.